Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Москва имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаибеи Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аиҳабы Анна Поповеи реиԥылара. Адырра злаҟоу ала, уи аҟны иазааҭгылан акоронавирустә инфекциа ҿыц Урыстәылеи Аԥсни ицәырымҵырц азы. Иара убас иалацәажәон иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу иалагало аԥкрақәа раԥыхразы. Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра ахаҭарнак ишьақәлырӷәӷәеит аринахысгьы Аԥсны ари азҵаара аганахьала аматериал-техникатәи, иара убас абжьгаратә цхыраареи шаҭаху. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәылеи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәаақәа рҿы Қырҭтәыла азакәан ахьеиланаго азы. Ас еиԥш иҟоу аҵәалаҵарақәа рҵыхәа ԥҵәаразы Қырҭтәыла амчрақәа рышҟа ааԥхьара ҟанаҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аминистрра аинформациа акьыԥхь рзы адепартамент. Уи агәра ганы иҟоуп арҭ азакәан еилагарақәа Аҟәеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Қарҭи рҳәынҭқарратә ҳәаақәа реилыргареи абџьар ахы амырхәареи ирызкны хара имгакәа имҩаԥысраны иҟоу аиҿцәажәарақәа ирыдҳәалоуп ҳәа. Акадртә зҵаатәқәа рзы аминистрцәа реилазаара адҵақәа рнапы рыҵаҩуп. Урҭ инарықәыршәаны агазеҭ «Аԥсны» аредактор хадас дҟаҵоуп Енвер Ажьиба. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсны Пресс» аиҳабыс Манана Гәыргәлиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабыс Даур Наҷҟьебиа. Аекологиазы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс Ҭемыр Ӡыба. Аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаас Мирон Кәарацхелиа, Дмитри Осиа, Роланд Ратиа. Иара убас аминистрцәа реилазаара адҵа ҟаҵарала имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа. Ԥхынгәымза 15 инаркны 17 рҟынӡа Егрытәи аҳәаа аадыртит. Ԥхынгәы 16 рзы араҟа аус руан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Егрытәи аҳәааҿы акарантин аамҭазы, абар, хынтәоуп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Қырҭтәыла иҟаз ҳтәылауаа рзы акоридор аадыртуеижьҭеи. Уахыки ҽнаки рыла араҟа иахыҵуеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәылауаа. Абраҟа ишыжәбо еиԥш, раԥхьаӡа апаспорт контроль иахысуеит, анаҩсан ачымазара рымоу ирымаму аилкааразы атестқәа ирыхрыжьуеит. Сааҭк инеиҳаны аус ҳуан Егрытәи аҳәааҿы, акадраҿ ишыжәбо еиԥш, ацҳа ҭацәӡам. Аҳәаа аартнаҵы Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа ауааԥсыра ҭалоит. Уажә ижәбо аԥҳәыс фымз Қырҭтәыла дыҟан, иахьа лыҩныҟа дхынҳәит. Я с удовольствием сейчас хочу домой, ну, вот такой дорогой, это мучение, мне сердечные проблема, и сейчас не знаю, просроченный, пропустят это. Аԥҳәыс лдокументқәа рыҿҳәара шынҵәахьоугьы аҳәаа дахрыжьит. Анаҩс амедицинатә пункт аҿы иахәҭоу агәаҭарақәа дырхыжьын. Они должны сидеть дома 14 дней в самоизоляции, должны проверять себя температуру, измерять температуру. То есть мы из санэпидслужбы звоним, если всё нормально, мы всё записываем. Я одна живу и самоизоляции буду, конечно. Я никуда не выхожу, потому что 6 месяцев дома не было, у меня вот так было. Ҳзыҿцәажәоз ҳтәылауаа изларҳәоз ала, аамҭала Қырҭтәыла рыҟазаара амзызқәа еиԥшым. Иҟоуп зчымазара иахҟьаны уажәааигәа иахыҵыз, аха иҟоуп акарантин аамҭазыгьы уахь изхызгаз. Я поехала 4 числа по болезну. До 19-го имею пропуск. Ну, пропуска я не подождала, так вышла, потому что 14 дней я на карантине находилась, а потом какое лечение? И назад иду. Родственникам ездил, а потом остался там. Как закрыли, так и находился, а сейчас первый раз я возвращаюсь. Ашьыжь асааҭ 7 инаркны 12-нӡа 70-ҩык Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа иҭалахьан. Иҭалоз зегьы чмазара иаанханы азоуп, ашәҟәы змамыз убрахь иаанханы ауп, рышәҟәы ицаны егьоуп, аха зегьы ашәҟәы иҭагаланы дасы дахьааз аанхаз, ус ирбаны, ус иҭаҳажьлоит. Здокументқәа рыҿҳәара нҵәаз урҭ рҩызцәа ауаа аума, урҭ рҩызцәа аҟазар, урҭ ишԥахшәыжьуа нас ауаа? Убарҭ рҩызцәа аформа адоит ҳзышьҭоу ашәҟәы, убарҭ ирымоуп, урҭ акарантин ашьҭахь изымааз ауп ауаа, и ара аамҭақәа нҵәахьеит. Убырҭ зегьы аауа зегьы ашәҟәы иҭагаланы ус иҭаҳажьлоит. Избанда уи уҳәозар, Аԥсны датәуп. Нас маҷк уа паспортный стол, нас дара ирбоит аиҳабыра, ашәҟәы иҭажьлан зегьы ишахәҭоу, асы ианҵаны, ашәҟәы ианҵаны убыс иҳашьҭуеит. Иҳәатәуп, Аԥсныҟа мацара шакәым ауаа ахьҭало, иҟоуп Қырҭтәылаҟа ицогьы. Урҭ рхыԥхьаӡара мышкы хҩы-ԥшьҩы иреиҳам. Аҳәаахьчаҩцәа ражәақәа рыла иҟоуп амшқәа зынӡа уахь аӡәгьы данахымсуагьы. Қырҭтәылаҟа ицарц Егрытәи аҳәаа иахысуеит Егрытәи афымца астанциа аусзуҩцәеи ҽыхәышәтәра ицои. Ачымазаҩцәа ракәзар, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рҟынтәи адокументқәа рыцзароуп. Араҟа есыҽны рус нарыгӡоит Гал араионтә хәышәтәырҭеи асанитартә-епидемиологиатә станциеи рҳақьымцәа. Аҳақьым-алаборант Нана Чкадуаԥҳа лажәақәа рыла, аҳәаа аартнаҵы иахыҵуа ауааԥсыра зегьы атестқәа рзыҟарҵоит, анаҩс урҭ Аҟәаҟа ирышьҭуеит. Қырҭтәылантә Аԥсныҟа иҭалахьоу ауааԥсыра рахьтә макьаназы акоронавирус аӡәгьы идбалам. Егрытәи аҳәаа аартызаауеит ԥхынқәа 15 инаркны 17-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 2019 шықәса Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 70 шықәса анҵуаз аамҭазы аминистрцәа реилазаара напаҵаҟа иҟоу акомиссиа ауааԥсыра ирыланаҳәеит ибаҟа аԥҵаразы аконкурс. Аконкурс иазԥхьагәанаҭон Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭа ахаҿра арԥшӡареи иара убраҟа ибаҟа аргылареи рзы иреиӷьу апроект адкылара, иара убас Очамчыра араион ахадара аҿаԥхьа ибаҟа аргыларазы иреиӷьу апроектқәа. Усҟан абаҟазы иреиӷьу апроектқәа рыдкылара ҿҳәарас иазыԥҵәан 2019 шықәса ԥхынгәымза 1 инаркны, 2020 шықәса лаҵарамза 1-нӡа. Аха рыцҳарас иҟалаз жәамз рыҩныҵҟа ари азҵаара зныкгьы иазыхынҳәымызт. Уамашәа иубаратәы иҟоуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ анаунагӡатәра зыбжьы ақәзыргаша архитекторк дахьцәырымҵызгьы. Уажәы аконкурс иазыԥҵәаз аамҭа ҩымз инарыцны ианахыла ашьҭахь, ҩаԥхьа ари аус иазыхынҳәып. Аминистрцәа реилазаара адырра злаҟанаҵо ала, Сергеи Уасил-иԥа ибаҟазы иаарту аконкурс мҩаԥызго аусутә гәыԥ арзаҳалқәа аднакылоит ҳазну ашықәс ԥхынҷкәынмза 10-нӡа. Ари аус ахылаԥшра анаҭоит иара убас акультура аминистрра. Аҭагылазаашьақәак рыхҟьаны убыс иҟалеит, акомиссиа аусура иаанкылан, насгьы зхы алазырхәырц зҭаху аӡәгьы дҟамлаӡеит. Абри аамҭа иалагӡаны, убри аҟынтә акомиссиа убыс иаӡбеит, аконкурс амҩаԥгара ихаҳгарц азыҳәан, абри ашықәс алагӡаны, ашықәс нҵәаанӡа, убри аамҭақәа иалагӡаны агәаҳәара змоу, алшара змоу зегьы рхы иаладырхәыр ирылшоит. Ԥхынгәымза 12 рзы атәыла алхырҭа ҭыԥ хадақәа ԥшьба рҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа реиҭалхрақәа. Урҭ рылҵшәақәа рыла Гәдоуҭатәи 18-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы алхыҩцәа рыбжьы ирҭеит Алхас Ҳагба, Оҭҳаратәи 14-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы Алмасхан Барцыц, Кындыӷтәи Гари Кокаиа. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы иқәгылаз акандидатцәа ҩыџьа, Ҭемыр Беиеи Ҭамаз Леибеи, иахәҭаз абыжьқәа рмоуӡеит. Алхратә комиссиа ахадаҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы иӡбан ари алхырҭа ҭыԥ аҿы даҽазныкгьы алхрақәа мҩаԥгазарц цәыббрамза 13 рзы. Ԥхынгәымза 16 рзы Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аҟны Артур Зураб-иԥа Капов иганахьала аусеилыргара иацҵан. Иара ахара идҵоуп Аԥсны ашьауӷатә кодекс 320-тәи ахәҭаҷ аҩбатәи ахәҭеи, иара убас 217-тәи ахәҭаҷ актәи ахәҭеи инарықәыршәаны. Уаанӡа Артур Капов Урыстәылатәи Афедерациа иахьаҵанакуа ацәгьоуразы аҽазышәара инамадан жәларбжьаратәи иԥшаара рылаҳәан. Артур Капов иус иахәаԥшуеит Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩ Асҭамыр Тәанба ихантәаҩрала. Ашьауӷатә материал излаҳәо ала, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацәгьоурақәа рыԥхьырҟәҟәааразы аҟәшеи ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәеи цәыббрамза 23, 2019 шықәса рзы Артур Капов Аҟәа Наӡаӡе лымҩаду аҟны дшыҟаз шьақәдыргылеит. Араҟа абџьар ахархәара аман аҩганк рганахьала, уи иахҟьаны Артур Капов иарӷьа ауаҭәа ахы алҟьеит. Анаҩс азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ахәра зауз амедицинатә цхыраара иҭаразы ахәышәтәырҭахь днаргеит. Ԥхынгәымза 16 рзы имҩаԥгаз аус ахәаԥшра иацҵахоит ԥхынгәымза 21 рзы. Иазгәаҭатәуп ари аус атәыла ауаажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым ацәажәарақәа шахылҿиаауа. Убри аҟнытә Артур Капов изкны аусеилыргара Аԥсуа телехәаԥшра ҳаԥхьаҟагьы алаԥш ахызаауеит. Ҩыџьа аԥсуа афицарцәа ҿарацәа рнысымҩа, рхықәкы анаӡара, аҳәаанырцә зеиԥшыҟам аларҵара хыркәшан рыԥсадгьыл аҿы руалԥшьа анагӡара. Абас азуҳәар алшоит уажәы ишәыдаагалоу анҵамҭа. Аӡәгьы изимаӡам аҳәынҭқарра ргылара аус аҿы акадрқәа рзымхара азҵаара ҵарны ишықәгылоу. Атәыла анапхгара ари аус ахылаԥшра ҷыда арҭоит. Аҳәаанырцә аҵара хыркәшаны рыԥсадгьыл ахь аҿарацәа специалистцәа раара даара акраҵанакуеит ҳара ҳзы. Абас еиԥш иҟоу ауаа ирзаҳгоит иахьатәи ҳанҵамҭагьы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра афицарцәа аҿарацәа Адамыр Ладариеи Алхас Саманџьиеи сынтәа диплом ҟаԥшьыла ихдыркәшеит рҵара Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа аҟны. Адамыри Алхаси хәыҷы аахыс ар рус ргәы азыбылуан, ирҭахын аруаҩ изанааҭ рнапахьы аагара. Адамыр Ладариа ашкол даналга дҭалоит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә арратә ҵаҟаҵәра аҵараиурҭа. Ҩышықәса рнаҩс Адамыр хатә гәаԥхарала Аҟәа иҵара ааныжьны дҭалоит атанктә архәҭақәа рнапхгаҭаразы Казантәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа. аиурҭа. Уаҟа иҵара қәҿиарала ихыркәшаны 2012 шықәсазы дхынҳәуеит Аԥсныҟа. Иаразнакы Аԥснытәыла ахьчара аминистрраҿы сцеит. Сахьнеиз, уа исзыԥшын рызынгьы, срыдыркылеит. Уи аамышьҭахь абри Аҟәатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҿы аусура, арратә маҵура аныҟәгара азыҳәан аусура саладыргеит. Маҵурас исымаз командир взвода ҳәа салагеит. Уи аамышьҭахь иара убри аҵараиурҭаҿы еиуеиԥшым азанааҭқәаҿы аррамаҵура ныҟәызгон. Алхас Саманџьиа иакәзар, ашкол данҭаз инаркны абџьар дазҿлымҳан. Ашкол даналга, Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа руак дҭаларц иӡбеит. Уи азы иаҭахыз аԥышәарақәагьы аиҭеит. Аха аҵарахьы дзымцеит, Урыстәылатәи итәылауаҩ шәҟәы ахьеиқәшәамыз иахҟьаны. Алхас игәы каимыжьит, дхәыҷаахыс игәы ззыбылуаз азанааҭгьы дацәхьамҵит. 2007 шықәса рзы иара дҭалоит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә арратә ҵаҟаҵара аҵараиурҭа. Ԥшьышықәсатәи иҵара диплом ҟаԥшьылагьы ихиркәшоит. Артиллериа ҳадҳәалан, уи аҟнытә артиллериатә гәыԥ ахьыҟоу абра Аҟәа аусура ҳалагеит. Командир гаубичного взвода ҳәа салагеит убрантәи, уа ҩышықәса изуит. Нас командир батареи ҳәа сҟалеит, хәыҷык еиҳауп уи, уаагьы хышықәса ус зуит, уи ашьҭахь салырхит сара аштаб еиҳабыс ачасть аҟны. Аштаб еиҳабыс сыҟан ҩышықәсеи бжаки. Алхас Саманџьиа быжьшықәса атәылахьчара аминистр аҟны еиуеиԥшым амаҵзурақәа ааникылон. Адамыр Ладариа иакәзар фышықәса. Афицарцәа аҿарацәа ианакәзаалак азҿлымҳара арҭоит рзанааҭ ԥышәа аизырҳара. Убри аҟнытә дара ирыӡбеит рҵара аҳәаанырцә иацырҵарц. Ари аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аиҩызцәа Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа ахь ҩышықәса ҳәа аҵарахьы ирышьҭит. Ари академиа аҟны акомандаҟаҵаҩцәа мацара роуп иазыҟарҵо. Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи ражәақәа рыла уаҟа аҵара мариамызт, изхысыз амаҭәарқәа рхыԥхьаӡарагьы маҷмызт. Актәи акурс ҳанхҳаркәшоз, убри аучениақәа рыла ихыркәшатәын. Убра аучениақәа рҿы ицәгьоу ҳәа исыԥхьаӡо, сара командир бригада ҳәа азанааҭ аҿы сарҭ. Убра даараӡа хәыҷык исцәыуадаҩын, ҩымш-хымш асааҭ 8 инаркны 7 рҟынӡа ахсаалақәа рҿы аус адаҳулон, абри аибашьра аганахьала иҟоу зегьы, адәы идәылҵны аибашьра аҟынӡа амни ахсаалаҿы зегьы анҵашьа амоуп, убри зегьы анҵаны, иҟаҵаны, нас ажәалагьы амни иҟауҵоз, инуҵоз зегьы еиҭаҳәаны ироуҳәароуп аиҳабыра уа итәаз. Афицарцәа Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи Урыстәыла аҵара ахьырҵоз аҩызцәа рацәаны идырҳаит. Актәи агәыԥ уи акомандаҟаҵаҩцәа роуп, иаҳа иӷәӷәақәоу ҳаилырхуеит уахь, аҵара бзианы изҵо, абас ихьӡи абызшәа бзианы издырқәо, арратә аганахьала ачын дуқәа змаз убрахь инаргоит. Уа ҳаннеи агәыԥ аҟны иҳақәшәеит уа Саудовская Аравиантә аҷкәынцәа, нас Южная Осетиантә даараӡа иҷкәынцәа бзиақәоуп, Монголиантә иҟан, Египетантә ыҟан, Никарагуантә. Пату еиқәаҳҵон, аҵара аганахьала дара акы ахьырзымдыруаз ҳрыцхраауан, дара ихырдыруаз ҳара иҳацхраауан. Қәрала маҷк иҳаиҳан, аха уи ԥырхага ҳанамҭаӡеит, еиҳарак ҳаиднакылеит. Аиҩызцәа Адамыри Алхаси Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа қәҿиарала хьтәы медалла иалгеит. Академиа аҭоурых аҟны ари раԥхьатәи хҭысуп, ҳәынҭқаррак аҟынтә ҩыџьа хьтәы медалла рҵара анхдыркәша. Ҳгәы иҭаҳкит, иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, убри адгылара ҳарҭеит атәылахьчара аминистрра, ҳанааигьы ҳрыдыркылт. Аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр дара ихырҭаху, ихырҳәо сахарҭозаалакгьы, гәык-ԥсыкала снапы адҵаны, хшыҩла сазхәыцны, иахәҭоуп ҳәа исылшо аганахьала зегьы ҟасҵалоит. Иазгәаҭатәуп Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьаҵыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Аԥснынтәи акурсантцәа Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рахь шырышьҭуа. 2020, 2021 шықәсқәа рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра Урыстәылантәи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 54 лимит аиуит. Иазгәаҭатәуп урҭ алимитқәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҭахрақәа ишрықәшәо. Иааизакны 400-ҩык рҿынӡа Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рышҟа ирышьҭхьеит. Урҭ рахьтә 200-ҩык рҟынӡа рҵара хыркәшаны Аԥсны арбџьармчқәеи егьырҭ амчратә еиҿкаарақәеи рҿы руалԥшьа нарыгӡоит. Афицарцәа ҿарацәа Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи уажәазы ԥсшьара иҟоуп. Уи анаҩс атәылахьчара аминистрра амаҵзурақәа рахь еихыршоит, руалԥшьа анагӡара напаркразы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа анамырха ашьҭахь ҩаԥхьа зусура хацзыркыз Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны ԥхынгәымза 15 рзы имҩаԥысит раԥхьатәи аконцерт. Аконцерт аҭааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, акультура аминистр Гәдиса Агрба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аконцерт хацыркын Фридрих Гендель иопера «Ринальдо» ала. Иара раԥхьатәи аџьартә ныҟәареи Иерусалим амацәаз ианҭакыз аамҭақәеи аанарԥшуеит. Абзиабара, аибашьра, агәнаҳа аҵыҵра уҳәа иамҽханакуа рацәоуп, хқәыргыламҭак рыла ишьақәгылоу аԥҵамҭа. Абарокко аамҭа иаҵанакуа Германиатәи акомпозитор Гендель раԥхьатәи иопероуп, иҩит 1711 шықәсазы, 26 шықәса анихыҵуаз, ҩымчыбжь рыла. Афилармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи азыӡырҩцәа ирыдыргалеит Европатәи Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рҟынтәи ариақәа, аурыс романсқәа. Аҿкы чымазара ашьҭахь раԥхьатәи ҳцәырҵроуп, иалагалаз аԥкрақәа еилаҳамгарц хаз-хазы ҳҽазыҟаҳҵон, иҳалшоз зегь ҟаҳҵон ауаа ргәы шьҭаҳхырц ҳәа азгәеиҭеит Алхас Ферзба. Даара гәыкала ҳрыдыркылт, ҳаргьы гәыкала ҳарызнеит. Избанзар, ари апандемиа иҟаз ашьҭахь, актәи аконцертуп абыржәы ара афилармониаҿы имҩаԥаҳгаз. Ҳҽазыҟаҳҵон хаз-хазы, нас акарантин анынҵәа, уи ашьҭахь ара ҳаизаны, ара азал аду аҿы ҳҽазыҟаҵарақәа ҟаҳҵон. Уи ашьҭахь, нас, ишыжәбо ала, ҳауаажәларгьы ааит, гәыкала иҳазнеит. 1735 шықәсазы Џьованни Батиста Перголези иоперақәа рыла акырӡа ихатәрыз, 25 шықәса анихыҵ, иаалырҟьан инхарҭа ҭыԥ иԥсахит. Иара дахьынхоз, Неаполь, рҿиаҩык иаҳасаб ала ихаҭара ахьышьақәгылаз ааныжьны, диасуеит Поццуоли ҳәа захьӡу аҭыԥ ахь. Уи мзызс иамаз, ицәырҵуаз аимҳәа цәгьа акәын. Уаҟа Перголези адоуҳатә музыка азхьаԥшра аиҭоит, шықәсык рнаҩс иагьыҩуеит ариа «Стабат Матер» ҳәа хьӡыс изауз, еиҭаган иуҳәозар, иџьабо игылаз ан. Ахьӡ излааҳанаҳәо ала, ари ариа иаанарԥшуеит анцәа дзыхшаз лгәырҩақәа аџьар ашьапаҵаҟа. Ахәаԥшыҩцәа рзы зегьы иреиҳау ҳамҭа хадахеит 1786 шықәсазы Австриатәи акомпозитор Моцарт ииҩыз аопера «Свадьба Фигаро» ҳәа хьӡыс изауз, Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи дуетла рынагӡамҭа. Ари акомедиатә қәыргыламҭа хшыҩҵарралеи лафҳәаралеи аиҿкаашьалеи ахәаԥшҩы дыхнахуеит. Аконцерт иахәаԥшырц арахь имҩахыҵыз аҟазара абзиабаҩцәа хаҭала иахьынӡарнырыз, насгьы уи аҿы иалыркаауа ахшыҩҵакқәа ҳацеиҩыршеит. Гәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит ҳаззыӡырҩыз, акыраамҭатәи иԥхьаны иҟаз аконцерттә программа иахьа ирыдаҳныҳәалоит, иахьа инаркны убри аҩыза алшара ҳамоуп, афилармониаҿы ҳазыӡырҩратә иҳауеит. Ҩаӡара ҳаракырала имҩаԥысит, сгәы иаахәеит даараӡа. Ҳҳәынҭқарра ахьӡ злаҭаҳго раԥхьа игылақәа ируакуп акультура. Акультура амаҵ азызуа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа конкретла аконцерт еиҿызкааз, сара исҳәоит, ахҩыкгьы даара иҭабуп, ҳгәы ҟарҵеит. Амассатә культуратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы иалагалаз аԥкрақәа раԥыхра инамаданы, аҟазара абзиабаҩцәа рзы ҩаԥхьа рышәқәа аадыртит акультуратә хыбрақәа, иазыхиоуп ахәаԥшыҩцәа рыдкылара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, амш аҩбатәи азыбжазы ҭыԥқәак рҿы ақәа, иара убас адыд ҟалар алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 25-30 градус иашорахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.